Был видеола мин һеҙгә нисек компьютерҙан тауыш яҙҙырырға була шуны күрһәтәм. Аҫта бирелгән ссылка буйынса инһәгеҙ, һеҙ мына ошо биткә эләгәһегеҙ. Бында башҡорт теленең статистикаһы күрһәтелгән. Мәҫәлән, һөйләүгә алып барһаҡ, бөгөнгө алға китеш яҙылған һәм тыңлауға алып барабыҙ. Бында тағы шул бөгөнгө яҙылған, тикшерелгән яҙыуҙар. Бында ике төрлө эш. Береһе һеҙ тауыш яҙҙыра алһағыҙ, бының өсөн бирелгән тауышты уҡырға кәрәк. Икенсе кешеләр яҙҙырған тауышты тикшерә алһағыҙ. Бының өсөн беҙ ҡатнашыуға инһәк, беҙ иң беренсе һөйләүгә эләгәбеҙ. Һөйләү, ул тимәк, һеҙ үҙегеҙҙең тауышығыҙҙы яҙҙыра алһағыҙ дигәнде аңлата. Нимә эшләргә кәрәк? Бына уң яҡта беҙҙең яҙылған 1, 2, 3, 4, 5 тип. Был беҙҙең яҙыла торған 5 клип, 5 тауыш була инде. Һәм бына әлеге ваҡытта беҙҙең беренсе тауыш күрһәтелгән. Бында мына микрофон күрһәтелгән, беҙгә ошо микрофонға баҫырға кәрәк. Һәм шул баҫҡандан һуң тауышты яҙҙыра башлайбыҙ. Һәр хәлдә уның баш осонда балта аҫылынып тора. Уҡып бөткәйнем, мына мин киренән баҫтым, һәм мына теге яҙылған саҡта мына ҡарағыҙ. Баҫҡандан һуң мына әлеге ваҡытта яҙыла, мына күрәгеҙме, бында ниндәйҙер һүрәттәр килеп сыға, һәм мына яҙылған тауыш беҙҙең квадратик формаһында. Яҙып бөткәс, кире микрофон килеп сыға. Мына әле беҙҙең икенсе тауыш, ул икенсе нәмә булды мына. Мына ҡабатлап, әгәр нитһәм, беҙҙә ҡабатлап яҙҙырырға кәрәк уны, сөнки тегендә күрһәтелгән тауышты беҙ уҡыманыҡ. Хәҙер мына мин тиҙ генә 5 тауышты уҡып күрһәтәм. Ул ғәҙәттәге етеҙ, ышаныслы, дәртле аҙымдарын онотоп, теүәл 1, 10, 15. Шул ваҡыт ат туҡтаны. Мин хәҙер егеттәрҙе... Бына күрәгеҙме, һәр бер тауыштың эргәһендә кнопкалары бар. Мин әле генә яҙҙырған тауышты тыңлап ҡарай алам. Уның өсөн ошо кнопкаға баҫабыҙ. Мин хәҙер егеттәрҙе... Әгәр ҙә оҡшамаһа, ошо кнопкаһына баҫып, киренән яҙҙырып була. Мына баҫты инәк, кире шул текстыға, һәм яңынан яҙҙыралыр. Мин хәҙер егеттәрҙе... Булды, һәм мына 5-нсеһен. Теге диссертацияның 3-нсө данаһы кемдә икән? Кемдә? Булды, мына беҙ 5 тауыш яҙғас, хәҙер беҙҙең бында күк кнопка ебәреүгә баҫты. Баҫты инәк, ебәрҙек, һәм тағы ла беҙ ошо ҡара кнопкаға баҫып, тағы 5 тауыш яҙҙыра алабыҙ. Баяғы беренсе бит килеп сыҡты. Бына ошолайтып компьютерҙан тауыш яҙҙырып була.